Wir, ysdych chi, fe enw i di Richard Wyn Jones. Dwi'n gyfarwyddwr canolfan Llywodraethiant Cymru yn Prifysgol Caerdydd. Croeso i'r ddarlith yma yn gyfraniad i'r Steddfod rithiol. Deud y gwir, dwi'n siarad o'ch chi o Norwy, sydd yn dangos bod y Steddfod yma yn wahanol iawn i'r Steddfod arferol. Mae wedi mynd yn arfer gennym ni i wneud cyflwyniad ar faes yr Eisteddfod ynglŷn â pa bynnag ddigwyddiad etholiadol sydd wedi bod, a mae llawer iawn o'ch chi wedi bod yn ddigon caredig i droi fyny i'r sgyrsiau a'r darlithoedd yna. Felly, oedden ni'n meddwl sy'n ni'n parhau ar traddodiad eleni drwy edrych yn ôl ar etholiad sydd bellach yn ymddangos fel hen hanes. Ond credwch yn y beidio, mi oedd yna etholiad cyffredinol yn ôl ym mis Rhagfyr, ac bod yna lawer iawn wedi digwydd ers hynny a bod y byd yn le gwahanol iawn yn sgil hynny. Serch hynny, mae canlyniad yr etholiad yn amlwg yn parhau yn bwysig iawn. A da ni ddigon ffodus i fod mewn sefyllfa i allu cynnig dadansoddiad ohono fo. Felly, dyna'r bwriad yn yr munudau nesaf yma, rhyw 5 munud ar 20, mae'n siŵr. Da ni'n mynd i sôn am Beth ddigwyddodd yng Nghymru a dadansoddi'r etholiad yng Nghymru yn ôl y mis Rhagfyr. A gyda hynny o gyflwyniad, mi ai at y sleidiau. Reit, dyna fi wedi trosglwyddo, dylwn i ddeud, cyn cychwyn. Mae mod i'n pwyso ar waith cydweithwyr wrth wneud y cyflwyniad yma. Yn benodol, mae Jack Larner, brodor o Gaerffili, sydd bellach yn byw yng Nghaeredin, ac Ed Gareth Pŵl, sydd yn brodor o Gaerdydd, ac sydd dal i fyw yng Nghaerdydd. Mae'r ddau ohonyn nhw yn rhan o dîm astudiaeth Etholiad Cymru 2019 hefo fi, ac felly mae'r cyflwyniad yma yn tynnu ar waith y 3 ohonom ni. Be dwi'n mynd i wneud ydy, yn gyntaf, atgoffa ni gyd o'r canlyniad yn ôl y mis Rhagfyr, rhyw orolwg byr iawn o'r canlyniad. A wedyn dwi'n mynd i ddefnyddio data, da ni'n ffodus iawn yn cael data da iawn ynglŷn â'r etholiad yng Nghymru, a dwi'n mynd i ddefnyddio'r data yna i ddadansoddi yn y bon llwyddiant y toriaid, achos ar y wyneb o leia mae hwn yn edrych fel llwyddiant trawiadol i'r toriaid, a dwi'n mynd i wahaniaethu rhwng ffactorau byr dymor, ffactorau oedd mae'n debyg yn ymwneud efo'r cyd-destun penodol, a wedyn ffactorau mwy hir dymor cyn cynnig ambell i sylw ynglŷn â be i feddwl amdano fo i'r dyfodol. Felly, gawn ni ddechrau drwy atgoffa'n hunin o'r bleidlais. Mae'r data yma wedi cymryd o wefan Cymru Fyw, felly diolch i'r BBC am yr rhain. A jyst i atgoffa'n hunin o'r canlyniad yng Nghymru. Llafur, wrth gwrs, enillodd yr etholiad yng Nghymru, ac yn wir dyma'r ail ethroliad o'r bron i ni weld plaid wahanol yn ennill yr etholiad ym mhedair rhan gwahanol y Deyrnas Gyfunol. Llafur yn ennill yng Nghymru, a wedi ennill pob un etholiad yng Nghymru ers, Etholiad Cyffredinol yng Nghymru ers y Rhyfel Mawr, sy'n record cwbl ryfeddol, ac chmod, mewn unrhyw wlad arall, fydda 41% o'r bleidlais yn ganlyniad ysgubol, ond yn herma dominyddiaeth hanesyddol llafur yng Nghymru, oedd hwnna'n ganlyniad eitha siomedig, a y ceidwadwyr wedi llwyddo i gau y bwlch i mond rhyw 5% sydd yn ganlyniad hanesyddol dda iddyn nhw. Plaid Cymru wedyn yn drydydd, tua 1 o bob 10 o'r bleidlais. Democratiaeth Rhyddol, wedyn plaid Brexit a'r gwiryddion yn dim ond 1%. O ran y golofn ar y llaw dde, mae hwn yn ddiddorol. Dyma'r newid yng nghyfran neu nghanran y bleidlais rhwng etholiad 2017 a 2019. A beth sy'n ddiddorol o yma ydy yr enillydd mawr, ydy plaid Brexit, sef enillydd o'i gymharu'r hyn nath plaid UKIP, wrth gwrs, yn 2017. Y ceidwadwyr mond i fyny rhyw 2.5%. Felly, fod y canlyniad yn edrych fel canlyniad hanesyddol dda i'r ceidwadwyr, ac yn wir mae o'n canlyniad hanesyddol dda i'r ceidwadwyr, nid stori o bobl yn pentyrru bleidleisio i'r ceidwadwyr eu hunin sy'n egluro'r canlyniad.
a ddoi nôl at hynny'n y man. Y democratiaeth Rhyddfrydol wedyn, i bod nhw'n daer i gael yr etholiad yma ar ôl canlyniad syml iawn 2017, dim ond yn llwyddo i gynyddu pleidlais o 1.5%, gwiryddion i fyny rhyw fymryn, Plaid Cymru i lawr rhyw fymryn bach. Y stori fawr yn fan hyn, wrth gwrs, ydy'r gostyngiad sylweddol yma yn y gefnogaeth i'r Blaid Lafur i lawr 8 pwynt o'r hyn y gawson nhw 2 blynedd yn gynharach. Felly colli tir drwg i'r blaid dominyddol yng Nghymru. A dyma'r map, ac wrth gwrs bydd yr anoraciaid yn eich mysg chi'n dweud, wel, Richard, mi oedd yna is-etholiad ychydig wythnosa cyn yr Etholiad Cyffredinol yn 2019, Mrycheiniog y Maes Yfed, a mi fyddach chi yn gywir, a petaw ni, mi fellwch chi ddadla, dylwn ni gael chydig o oren ym Mrycheiniog y Maes Yfed, ond dwi'n mynd i gymharu etholiad ac etholiad yn ytrach ag anwybyddu be ddigwyddodd rhwng yr etholiadau yna. A'r stori'r etholiad o wneud hynny ydy bod y ceidwadwyr yn ennill 6 o sedda, ac os drychwch chi i ogledd y map o Gymru, da chi'n gallu gweld lle mae'r ennill tir sylweddol yn digwydd, a Llafur wedyn yn colli 6 o sedda, Plaid Cymru yn aros hefo 4 o seddi. Felly dyna'r stori yn bras. Mae'n siŵr bod chi gyd yn cofio hyn, ond mi awn ni atgoffa'n hunain o be ddigwyddodd. A wedyn, dyma siart diddorol sydd just yn edrych ar y gefnogaeth i Lafur a'r ceidwadwyr dros gyfnod o ganrif yn ôl at y Rhyfel Mawr. Y llinell sydd wedi'w bylchu ydy'r canran y sedda, a'r llinell solat ydy canran y bleidleisia. A beth da ni weld yn hyn, yn gyntaf gwrs ydy bod Llafur yn dominyddu. A mae hwnna'n rhywbeth da ni'n rhy barod i'w gymryd yn ganiataol yng Nghymru. Does na ddim gwlad democrataidd yn y byd y gwyn ni amdani sydd wedi gweld dominyddiaeth un blaid ar y raddfa yma. Mae o'n, chymod, da ni'n gymryd o'n ganiataol, ond mae'r ffaith bod ceidwadwyr, mae'r ffaith bod Llafur yn ennill pob un etholiad am ganrif, just yn rhyfeddol. Ond wedyn, beth da chi'n ei weld hefyd ydy'r bwlch rhwng canran y bleidlais a canran y sedda. A beth sy'n digwydd yng Nghymru ydy bod y system cyntaf i'r felin da ni'n ei defnyddio ar gyfer etholiadau San Steffan yn cymryd mantais sylweddol Llafur ac yn ei chwyddo fo hyd yn oed yn fwy. Felly mae Llafur yn dominyddu o ran y sedda hyd yn oed yn fwy na ma'n i'w wneud o ran canran y bleidlais. Ac wrth gwrs, os da chi'n cefnogi y system bleidleisio yma, yna mae hyn yn beth da. Dyna di, yn ôl i cefnogwyr y system yma, dyna di mantais cyntaf i'r felin. Mae'n chwyddo mantais y blaid fwyaf ac yn rhoi sefydlogrwydd i chi. Nawn ni drafod hynny falle mewn sesiwn arall di'r dro. Ond beth bynnag, dyna'r patrwm o ran y ddwy blaid fawr. Felly, o fynd ymlaen wedyn i ddadansoddi'r bleidlais yma, dwi wedi neidio dros sleid yma. O ran mynd ymlaen i ddadansoddi, be dwi'n mynd i wneud ydy edrych ar y ffactorau byrdymor, sydd efallai yn unigryw i etholiad 2019, mi gawn ni weld, ond mae'n byr debygol i bod nhw'n unigryw i'r cyd-destun penodol y misoedd ola y llynedd. A wedyn dwi'n mynd i ystyried y prosesau a theiriadau mwy hir dymor sydd efallai'n gyrru ymddygiad gwleidyddol mewn ffordd mwy gwaelodol neu sylfaenol. Ac mwyn gwneud hynny, da ni'n ffodus iawn bod gennym ni ddata rhagorol a dweud y gwir i wneud hynny. Oedden ni'n ddigon ffodus i ennill grant gan yr ESRC, y Cyngor Ariannu, ddaru ganiatáu i ni gynnal astudiaeth o Etholiad Cymru yn 2019. Ddaru ni lwyddo i gael YouGov, y cwmni sy'n gwneud arolygon, i gynnal 2 don, un cyn yr etholiad ac un yn union ar ei ôl o, hefo sampla sylweddol dros 2000 cyn a 2000 ar ôl. A wedyn, beth da ni'n neud wrth sgwennu'r holiaduron ydy, da ni'n trio
defnyddio cwestiynau o arolygon blaenorol, fel bod ni'n gallu gweld newidiadau dros amser, a da ni wedi bod yn gwneud astudiaethau etholiadol yn gyson yng Nghymru ers gwawrdydd datganoli yn ôl 1999, a mae'n hyd yn oed ond un arolwg yn ôl 1979, felly da ni'n trio mynd yn ôl a gofyn cwestiynau sydd wedi cael ei gofyn o'r blaen. Ond hefyd y tro hwn oedden ni'n gweithio'n agos efo'r tîm oedd yn cynnal arolwg etholiad yn yr Alban yn ôl y mis Rhagfyr. Felly oedden ni'n gofyn cwestiynau cyffredinol sy'n gadael i ni wneud gwaith cymharol. Di hynna ddim yn mynd i fod yn rhan o'r cyflwyniad, ond mae yna yn y data a da ni'n defnyddio hwnna yn ysgwennu academaidd da ni'n ei wneud ynglyn â'r etholiadau yma. Reit, o ran y ffactorau byr dymor. Wel, o ran yr etholiad yn mis Rhagfyr, o safbwynt ceidwadwyr, hwn oedd yr etholiad oedd Theresa May wedi bwriadu i gynnal yn ôl yn 2017. Bydd rhai yn chi, dwi'n siŵr, yn cofio bod Theresa May yn ôl yn 2017 wedi mynd am dro yn y bryniau uwchlaw Dolgella a wedi penderfynu na'r peth gorau y gellid i'w wneud oedd cynnal etholiad cyffredinol. Gan feddwl, wrth gwrs, bod na fodd corlannu'r pleidleisiau o blaid gadael yr Undeb Ewropeaidd yn referendwm 2016 a corlannu heina a ennill mwyafrif mawr i'r ceidwadwyr. Ac wrth gwrs, fel da ni gyd yn gwybod, nid yna be ddigwyddodd, mi ddaru ni weld am gyfnod Corbyn Mania, Llafur yn gwneud llawer iawn yn well na'r disgwyl, yn enwedig yng Nghymru, fel oedd hi'n troi allan. Ond yn 2019, mi lwyddodd Boris Johnson i wneud yr hyn roedd Theresa May wedi methu i wneud 2 blynedd ynghynt. Maes y gad yn yr etholiad oedd Brexit, gyda'r bob mater arall i bob pwrpas wedi cael i'w anwybyddu, a byddai'n dangos data pur drawiadol i gadarnhau hynny yn y man. A beth chi'n ei weld ydy bod yna gysylltiad clos rhwng y bleidlais Brexit yn y referendwm 2016 a ffawd y pleidiau yn etholiad Rhagfyr 2019. Reit, ffordd gyntaf dwi'n mynd i ddangos hyn ydy falle hwn dyn mwy o technegol, falle fe rhaid eich isio stopio'r cyflwyniad ac edrych yn fwy manwl ar hwn. Be sydd gennym ni yma ydy jyst un ffordd o ddangos yr berthynas rhwng Brexit fel issue a beth sy'n digwydd o ran y canlyniad, ac yn enwedig y ffordd oedd Llafur, fel o'n i'n deud, wedi colli tir. Be sydd gennym ni fan hyn ar y chwith ydy canran plaid Brexit o'r bleidlais, a mae'n mynd o ddim i fyny i chydig dros 20%. A wedyn, ar y gwylod, mae gennym ni'r newid yng nghyfran Llafur o'r bleidlais. A beth da chi'n ei weld ydy gostyngiad o ddim i lawr 5%, lawr 10%, lawr 15%. A wedyn, y gwahanol smotia yma ydy etholaethau yng Nghymru, a da ni'n gwahaniaethu rhwng etholaethau oedd wedi pleidleisio i adael yn 2016 a etholaethau oedd wedi pleidleisio i aros. A beth da chi'n ei weld ydy fod Llafur wedi colli fwyaf o dir, felly yn agosa i ochr chwith y siart yma, yn y sedda yny oedd wedi pleidleisio i adael yr Undeb Ewropeaidd. Felly yna fwyaf pleidleiswyr wedi pleidleisio i adael yr Undeb Ewropeaidd. Felly, Llafur yn colli lleia o dir yn y sedda aros ac yn colli mwyaf o dir yn y sedda gadael. A dwi ddim yn mynd i ddangos hyn rwan, ond beth sy'n drawiadol, os da chi'n edrych ar ochr arall y darlun o ran y ceidwadwyr, ddaru'r ceidwadwyr golli pleidleisiau yn 7 o'r 11 etholaeth yng Nghymru oedd wedi pleidleisio i aros. Felly, oedd yn gweithio y ddwy ffordd. Ac eto o ran y pwynt yma, mae Llafur yn colli tir ydy stori'r etholiad yn hytrach na y ceidwadwyr yn cynyddu. Mi syrthio'r bleidlais Llafur, wrth gwrs, yn drwm yn y cymoedd, ond yn y sedda yna, nid y ceidwadwyr oedd yn elw ar y cyfan, ond
mewn rhai llefydd y democratiaid rhyddfrydol, mewn llefydd eraill plaid Brexit. Ond, chymod, y pwynt dwi'n ceisio ei wneud yn hyn, a dwi'n mwydro braidd, ond y pwynt dwi'n ceisio wneud ydy bod yna gysylltiad clos rhwng ffawd y pleidiau a beth oedd wedi digwydd yn yr etholaethau yma yn ystod referendwm 2016. Ffordd arall o fynd i'r afal, neu o ddangos o ddangos pa mor ganolog bwysig oedd Brexit, ydy drwy ddangos yr ymatebion i'r cwestiwn yma oedd yn yr arolwg. Sef cwestiwn ofnadwy o syml a deud y gwir. Ddaru ni ofyn i bawb, o'ch safbwynt chi, beth ydy'r mater pwysicaf sy'n wynebu'r Deyrnas Gyfunol ar hyn o bryd. Felly trio ffeindio ffordd o gael y cyfwelau, y sawl oedd yn cael ei holi yn yr holiaduron yma, i drio crisialu beth oedd y mater pwysicaf iddyn nhw. Ac oedd hwnna'n gwestiwn agored, felly oedd yna rwydd hynt iddyn nhw ddefnyddio geiriau hunin i ddisgrifio yr hyn oedden nhw'n ystyried yn bwysig. A beth sy'n yna, mae yna feddalwedd clyfar sy'n galluogi chi i bortreadu yr ymatebion yma. A fel arfer, mae angen dipyn o waith dadansoddi ar y canlyniadau, achos pan ydych chi'n gwahodd pobl i ddefnyddio i geiriau hunin, ydych chi'n naturiol yn disgwyl amrywiaeth mawr yn y geiriau sy'n cael ei ddefnyddio. Ond fel y gwelwch chi, nid felly yr oedd hi yn ôl yn mis Rhagfyr. Felly, edrychwch ar hwn. Dyma pob un ymateb. Dyma pob ymatebydd. A beth ydych chi'n weld ydy, mae yna un gair yn dominyddu yn yr ymatebion yma, a'r gair yna ydy Brexit. Mae'n anferthol fwy na ddim byd arall. Os ydych chi'n craffu chydig bach yn fwy manwl, ydych chi'n gweld y gwasanaeth iechyd, ydych chi'n gallu gweld newid hinsawdd yn llai fyth, wedyn mae gennych chi mudo, mae gennych chi'r economi, mae gennych chi yn llai eto fyth, mae gennych chi dlodi yr amgylchedd. Ond ydych chi'n y stori fawr ganolog yma ydy Brexit. Pan ydych chi'n gofyn i bobl yng Nghymru disgrifio beth oedd bwysica iddyn nhw yn yr etholiad yma, Brexit oedd hynny. Ac yn ddiddorol, mae hynny'n wir ar ddwy ochr y ddadl ynglyn â Brexit. Dyma yr ymateb i'r cwestiwn yna ymysg y pleidleiswyr aros. Felly ymysg y bobl hynny oedd wedi pleidleisio i aros. Dyma oedd ei ymatebion nhw eto. Brexit yn fawr iawn, yn anferthol fwy na ddim byd arall. Yr NHS yn llai, yr amgylchedd. Da ni'n gweld enw y Prif Weinidog Boris Johnson yna. Da ni'n gweld stopio. Dwi'n cymryd bod hynny'n ymwneud hefo Boris neu Brexit neu'r ceidwadwyr. Ond hyd yn oed ymysg pleidleiswyr aros, Brexit ydy y mater pwysica o ddigon. Ymysg pleidleiswyr gadael, eto mae o'n dominyddu bob dim arall. Da chi'n craffu'n fanwl, a da chi'n gallu gweld NHS, da chi'n gallu gweld Corbyn, ond Brexit ydy'r newyddion yma. Eto, ffordd arall o geisio deall beth oedd yn mynd ymlaen wrth i bobl benderfynu sut i bleidleisio. Mae yna, fel byddwch chi'n gwybod, dwi'n siŵr, arolwg barn yn cael ei cynnal yn gyson yng Nghymru, y Barometr Gwleidyddol Cymru. Da ni'n troi at y data o'r haliadur yma ar gyfer y siart yna. Da ni'n cymharu, neu beth da ni'n neud ydy edrych yn fan hyn ar beth oedd bobl yn dweud oedd y mater pwysica ac yn cymharu'r ymatebion rhwng arolwg mis Hydref ac arolwg mis Rhagfyr. Felly, beth da ni'n ceisio i weld yn yma ydy, oedd yna unrhyw newid yn ystod yr ymgyrch. Da ni'n gallu gweld bod yna faterion wedi cynyddu mewn pwysigrwydd a da ni'n gallu gweld pwysigrwydd cymharol y gwahanol faterion yma. Ac, wrth gwrs, y stori fawr yma ydy bod eto mae gadael yr Undeb Ewropeaidd, Brexit ydy y mater pwysica o ddigon yma. Wedyn mae iechyd, wedyn amgylchedd, yr economi. Ond,
nhw'n wedi gadael yr Undeb Ewropeaidd ydy'r mater pwysica. A be dwi'n meddwl sy'n ddiddorol o fan hyn ydy cynlleiad o newid sydd yna rhwng Rhagfyr a mis Hydref. Mae'n aros yn gyson iawn fel y mater pwysica. A i fi mae hwnna yn dysteb i effeithiolrwydd a i ddisgyblaeth neges y ceidwadwyr yn ailadrodd get Brexit done dro ar ôl tro ar ôl tro ar ôl tro ar ôl tro. A bron iawn yn dweud dim byd arall. A dwi'n siŵr y bydd llawer iawn o'r bobl sy'n gwylio'r cyflwyniad yma neu'n gwrando yn gwgu ac yn dweud, wel, oedd o'n simplistic, oedd o'n, oedd mi oedd o'n simplistic, ond mi oedd o'n wleidyddiaeth effeithiol iawn. Ac yn wir, os da chi'n mynd yn ôl i'r ymatebion, i'r cwestiwn blaenorol, lle oedd bobl yn sgwennu i fewn i geiriau hunin, oedd o'n drawiadol iawn wrth edrych ar hynny. Pa mor aml oedd get Brexit done, yr union eiriau yna yn cael ei defnyddio yn yr holiadur gan y gwahanol bobl oedd yn cael eu cyfweld. Ddim yn aml, da chi'n gweld, yn sicr, wel, ddim erioed yn fy mhrofiad i, da chi'n gweld union eiriad slogan gwleidyddol gan blaid yn cael ei ailadrodd gan bleidleiswyr fel yna. O ran materion eraill, da ni'n gweld bod Llafur oedd wrth gwrs yn pwysleisio'r gwasanaeth iechyd wedi cael rhywfaint o hwyl yn cynyddu profil y mater yna yn ystod yr ymgyrch. Fel arall, does am llawer o newid. Mae trosedd yn syrthio nôl, mae mwy o rymoedd i Gymru yn syrthio nôl, ond does am ddim llawer iawn o newid ag Llafur yn pwysleisio iechyd, y ceidwadwyr yn pwysleisio Brexit, a Brexit yn amlwg yn cael ei ystyried yn bwysicach gan etholwyr yn ôl y mis Rhagfyr. O ran cefnogwyr y gwahanol bleidiau, beth sgynnon ni fan hyn ydy gwahanol faterion, Brexit, iechyd, economi a'r amgylchedd, lles, a wedyn y canran o gefnogwyr y gwahanol bleidiau oedd yn pwysleisio neu'n tynnu sylw at y mater yna fel y mater pwysica. O ran Brexit, wel, byddwch chi ddim yn synnu i weld bod bron iawn i 80% o bleidleiswyr plaid Brexit yn ystyried Brexit fel y mater pwysica. Dwy ran o dair o gefnogwyr y ceidwadwyr yn gweld Brexit fel y mater pwysica. Yn ddiddorol dros hanner y democratiaid rhyddfrydol. Am llawer ohonyn nhw, ond oedd Brexit yn amlwg yn dan ar eu croen nhw. A dychmod, o ran y gweddill, Llafur iechyd ydy'r... Mae'n ddiddorol, os ydych chi'n cymaru Brexit a iechyd, mae yna fwy o bleidleiswyr Llafur yn ystyried Brexit fel y mater pwysica na sydd yn pwysleisio iechyd. Llafur ddim eisiau siarad am Brexit fel da ni'n gwybod, ond etholiad Brexit oedd hwn hyd yn oed ymysg llawer iawn o gefnogwyr Llafur. Ac yn aml iawn, y pleidleiswyr Llafur hynny oedd yn gweld Brexit fel y mater pwysica, ddim yn meddwl mai plaid nhw oedd hefo'r polisi gorau ddelio hefo fo. Felly oedd yn etholiad anodd iawn i'r blaid Llafur ar sawl lefel. Peth arall wrth gwrs oedd arweinwyr rwan ymysg pobl sy'n sgwennu ynglyn etholiadau, da ni'n ystyried fel arfer fod canfyddiadau o arweinwyr yn ddylanwad holl bwysig ar batrymau pleidleisio a chefnogaeth. Yn fras iawn, does gan y rhan fwyaf o bobl ddim diddordeb manwl mewn gwleidyddiaeth, chydig iawn o bobl sy'n darllen manifestos gwleidyddol, sy'n ymddiddori mewn polisïau. Fel arfer, neu dyma'r ddadl, fel arfer, da ni'n defnyddio yn canfyddiad ni o arweinydd fel rhywbeth o law fer. Felly, da ni'n meddwl fod fo neu hi yn berson sy'n gwybod beth maen nhw'n neud, da ni'n ymddiriad ynddyn nhw, ac felly da ni'n cefnogi'r blaid yna. A mae yna lot o lynyddiaeth academaidd yn trafod hyn na i ddim i grybwyll rwan.
ma gwestiwn arweinyddiaeth safonol sy'n cael ei ddefnyddio, sy'n gofyn i bobl i ddynodi ar ystod o ddim i 10 i'r graddau maen nhw'n hoffi neu'n licio rhyw berson, a mae gennych chi'r ymatebion yma. Rwan, ymysg etholwyr Cymru yn ôl ymysg Rhagfyr, y gwleidydd mwyaf hoffus, os liciwch chi, oedd Adam Price. Adam Price efo cyfartaledd o dros 5 allan o 10, sydd yn barchus iawn. Ond drychwch ar hyn wedyn, dyma sy'n ddiddorol wedyn. Boris Johnson, Cymru wrth gwrs yn wlad gwrth geidwadol yn draddodiadol. Boris Johnson yn ail o ran ei boblogrwydd. Nicola Sturgeon, gwleidydd sy'n cynrychioli plaid, sydd yn hyn o'n sefyll yng Nghymru, yn fwy poblogaidd na Mark Drakeford a Jeremy Corbyn, sydd just yn rhyfeddol pan ydych chi'n meddwl am yr canrif yma o ddomenyddiaeth llafur yng Nghymru. Ac mae y ddau arweinydd Cymreig ar y pryd yna yn llai poblogaidd yng Nghymru na arweinydd yr SNP, yn llai poblogaidd o lawar na Boris Johnson ac wrth gwrs Adam Price. Wedyn Joe Swinson, wedyn Nigel Farage, a wedyn yn ola yn y restr yma, mae gennym ni Paul Davies, ceidwadwyr. Ond sylwch, os gwelwch chi'n dda, ar y gwaelod lle mae yna rhyw seren fach wrth ymyl enw Adam Price, Mark Drakeford a Paul Davies, sef y 3 arweinydd Cymreig. A mae hwn yn dynodi bod ni'n ffeindio canran uchel iawn o etholwyr Cymru sydd just ddim yn gwybod ynglyn nhw, sydd ddim yn mynegu barn amdanyn nhw. Efallai oherwydd bod nhw ddim yn gwybod pwy ydyn nhw. Dyma chi y ganran o'r bobl gafodd i'w holi sydd yn gweld yr enwa yma a sydd ddim yn gallu mynegu, neu sydd ddim yn dewis neu ddim yn gallu mynegu barn amdanyn nhw. Be da chi weld ydy bod, wel, bron iawn i 2/2 etholwyr Cymru ddim yn gwybod ynglyn â Paul Davies. Chydig llai na hanner ddim yn gwybod am Adam Price. Canran uchel iawn, bryd hynny ddim yn gwybod pwy ydy, ddim yn gwybod ynglyn â Mark Drakeford. Rwan, dwi'n cymryd y bydd yn arbennig profil Mark Drakeford wedi newid yn sylweddol ers hynny, rhaid dychwelyd at hynny reit ar y diwedd, ond mae'n drawiadol iawn adeg hynny bod llawer iawn mwy o bobl fel petai nhw'n gwybod pwy oedd Joe Swinson hyd yn oed, cofio hi, na sy'n gwybod ynglyn â Paul Davies, Adam Price a Mark Drakeford. Mae hwn yn drawiadol iawn. I'r rhain o chi sydd yn anoraciad gwleidyddol, dwi'n cyflwyno hwn i chi. Jack sydd wedi rhoi hwn at ei gilydd, a mae o'n, dwi'n meddwl bod hwn yn rhyfeddol. Mae gennym ni fodd drwy'r arolygon yma i ddilyn hint etholwyr unigol bellach rhwng Etholiadau Cyffredinol 2015, 2017 a 2019. A beth ydych chi'n gallu weld ydy'r llif pleidleiswyr rhwng y gwahanol bleidleisiau. Rwan, mae yna lot fawr iawn i gymryd i fewn yn fyma. Felly dwi'n mynd disgwyl i chi dwi'n dangos yn fwy oherwydd bod o'n yn hardd ac yn rhyfeddol a bod fi'n rhyfeddu at allu Jack yn ei gynhyrchio. Ond beth ydych chi'n ei weld yn fras am hyn ydy, os ydych chi'n edrych ar y symudiad rhwng 2015, sef wrth gwrs buddugoliaeth Cameron, buddugoliaeth annisgwyl Cameron, 2017, buddugoliaeth trwch blewyn Theresa May, a 2019, buddugoliaeth fawr Boris Johnson. Beth ydych chi'n ei weld ydy gambl yn 2017, ydych chi'n gweld bod gambl Theresa May ddim ond yn rhannol llwyddiannus. Felly, os ydych chi'n edrych ar y llif o gefnogwyr UKIP i'r toriaid, y llinell biws na sy'n symud o'r gwaelod y sgrin i fyny hanner ffordd at yr un glas. Ydych chi'n gweld bod canran go fawr o bleidleiswyr
UKIP wedi symud tuag at y ceidwadwyr, ond yn yr etholiad yna yn 2017, bod yna lawer iawn o bobl wedi llifo o'r pleidiau eraill i lafur yng Nghymru. Lot o bleidleisio tactegol efallai i gadw'r ceidwadwyr allan. Ond bod hynny'n ymddatod wedyn o symud o 2017 a 2019, a bod yna criw go fawr o bleidleiswyr llafur, ac yn wir criw o bleidleiswyr Plaid Cymru sy'n symud i'r ceidwadwyr yn 2019. Ac felly mae hwnna'n drawiadol iawn. A fel dwi wedi dweud sawl gwaith rwan, Johnson yn llwyddo i wneud yn 2019 yr hyn yr oedd May wedi obeithio wedi methu i wneud yn 2017, sef corlannu y bleidlais yma o dan faner Brexit. Reit, symud rwan at ffactorau mwy hir dymor. Dwi'n mynd i ddechrau efo sôn am ddosbarth cymdeithasol. Os da chi'n dilyn etholiadau yn gwybod unrhyw beth am y llenyddiaeth, fe byddwch chi'n gwybod mae'r yn draddodiadol, mi oedd pobl yn ystyried mae dosbarth oedd y rhaniad canolog yng ngwleidyddiaeth Prydain. Pan oedden ni'n siarad am wleidyddiaeth Prydain, wrth gwrs. Diolch yn eglur bod yna ffasiwn beth a gwleidyddiaeth etholiadol Prydeinig mewn cyd-destun lle mae yna ganlyniadau gwahanol ym mhedair rhan y Deyrnas Gyfunol. Ond beth bynnag, yn draddodiadol, dosbarth oedd yn cael ei ystyried fel y rhaniad pwysica. Mae yna ddyfyniad enwog iawn. Mae bob myfyriwr gwleidyddiaeth dwi'n tybio wedi gorfod sgwennu traethawd ar ryw adeg ni gilydd i gwestiwn sy'n cynnwys y geiriau yma, neu'r dyfyniad yma. Class is the basis of British party politics. All else is embellishment and detail. Ac yn draddodiadol, oedd bobl oedd yn astudiaeth etholiadol yn hyderus iawn os oedden nhw'n gwybod be oedd dosbarth rhywun, oedden nhw'n gwybod pwy oedd y person yna'n debyg o bleidleisio efo. Felly, oedd pobl dosbarth canol yn bleidleisio i'r ceidwadwyr, pobl dosbarth gweithiol yn bleidleisio i lafur, ac oedd bobl oedd yn sgwennu am etholiadol yn treulio lot o amser yn ceisio egluro o bobl oedd yn gwneud y peth anghywir. Felly, pam bod yna rhai pobl dosbarth gweithiol yn cefnogi'r ceidwadwyr pan oedden ni'n disgwyl iddyn nhw gefnogi'r llafur. Wel, mae hyn i gyd wedi newid, ac mae wedi newid hyd yn oed yng Nghymru, lle mae dosbarth yn bwysicach. Reit, dyma chi, mae hwn yn mynd i bod yn syndod i lawer iawn ohonoch chi, dwi'n siŵr. Dyma ganran o bleidlais o dosbarth gweithiol yng Nghymru mewn gwahanol etholiadau. So pwy maen nhw'n pleidleisio efo mewn gwahanol etholiadau? Da ni'n mynd yn ôl i 97 yn hyn. A beth da chi'n ei weld ydy, a wrth gwrs coch ydy llafur, glas ydy'r ceidwadwyr. A yma'n hyn, jyst i ni gael bod yn eglur, da ni'n edrych ar y bobl yn nosbarth cymdeithasol Felly ddim y C1s bond i grybwyll. Dyma sy'n gallu craidd y dosbarth gweithiol. A beth da ni'n ei weld yn etholiad 2019 ydy bod lluchio darn o bres i'r awyr a gweld pa ochr oedd yn glanio yno fo yn ffordd mor ddibynadwy o weithio allan i bwy, i ba blaid oedd rhywun yn pleidleisio drosto fo. Oedd hynna yn o leia'r un mor ddibynadwy a gwybod pa ddosbarth cymdeithasol oedden nhw'n perthyn iddyn nhw, neu oedden nhw'n aelod o'r dosbarth gweithiol a'i peidio i fod yn fanwl gywir. Felly mae'n ymddangos, neu mae'n amlwg fod y ceidwadwyr yn yr etholiad yma wedi gwneud yn eithriadol o dda ymysg pleidleiswyr dosbarth gweithiol, sydd yn gofyn cwestiynau go sylfaenol ynglŷn â beth sy'n mynd ymlaen o ran newidiadau hir dymor. Ac wrth gwrs, mae hynna'n newyddion da i'r ceidwadwyr. Mae hwn yn ei ffordd o leia ar un mor drawiadol, a y tro hwn yn newyddion gwael i'r ceidwadwyr. Dyma'r berthynas rhwng cefnogaeth i'r blaid geidwadol, ac meddiwch yr cam sillafu yn
y fyna. Mae gennym ni fan hyn blwyddyn geni, so da ni'n mynd ar hyd y gwylod blwyddyn geni, a wedyn be da ni'n weld ydy'r ganran sy'n pleidleisio'r ceidwadwyr yn 2019. A be da chi'n ei weld yn glir iawn, ydy fod cefnogaeth y ceidwadwyr yn gryf iawn ymysg y to hun, dros 60% yn y to hynaf, ond yn brin iawn ymysg pleidleiswyr iau. Rwan, wrth gwrs, mae pleidleiswyr iau yn llai tebygol o bleidleisio na pleidleiswyr hun. Felly mae'r patrwm yma yn ffafriol i'r ceidwadwyr ar hyn o bryd, ond mae o'n gofyn cwestiynau go sylfaenol ynglyn â'r dyfodol i'r ceidwadwyr oni bai bod nhw'n gallu perswadio bobl sydd yn iau rwan, sydd ddim yn cefnogi'r ceidwadwyr, bod yna reswm eu pleidleisio iddyn nhw yn y dyfodol. Ffactor arall sydd o ddiddordeb penodol wrth edrych ar batrymau pleidleisio yng Nghymru ydy hunaniaeth genedlaethol. Ers dyddiau cynnar iawn astudio etholiadau yng Nghymru yn academaidd, mae pobl wedi cydnabod fod hunaniaeth genedlaethol yn ffactor allweddol sy'n egluro y patrymau unigryw yma sydd gennym ni yng Nghymru o bleidleisio. Yn benodol, mae yna gysylltiad clos rhwng hunaniaeth Gymreig a chefnogaeth i lafur a Phlaid Cymru, a mae yna gysylltiad clos yn ôl y llenyddiaeth rhwng hunaniaeth Brydeinig a chefnogaeth i'r ceidwadwyr. Yn fwy diweddar, mae rhain i chi wedi nghlwyd i yn siarad ar faes y Steddfod ynglyn â y berthynas rhwng hunaniaeth genedlaethol a phleidlais Brexit, ac mae hyn yn rhywbeth dwi wedi bod yn ei drafod yng ngholofna cylchgrawn barn am blynyddoedd maith bellach. A dwi hefyd wedi bod yn sôn am arwyddocâd hunaniaeth Saesnig yng Nghymru bellach. Mae tua 1 o bob 5 o etholwyr Cymru bellach yn teimlo hunaniaeth Saesnig cryf yn adlewyrchu falle newid demograffaidd, yn adlewyrchu'r ffaith bod hunaniaeth Saesnig ar gynnydd yn Lloegr, a mae gen, fysa chi'n disgwyl wedyn i hynny fwydo dros y ffin o ystyried canran mor uchel o boblogaeth Cymru sydd wedi cael ei geni'n Lloegr. Felly mae hwnna'n beth pwysig yn wleidyddol yng Nghymru hefyd. Rwan, dwi ddim yn mynd i fynd ar ôl hyn i fanylder mawr, ond dwi'n meddwl bod o'n werth just dangos beth ydy'r patrymau yma. O ran pleidlais lafur, gan yn gychwyn efo y blaid dominyddol yng Nghymru, mae llafur yn draddodiadol yn gwneud yn dda ymysg bobl sydd efo hunaniaeth Gymreig. Boed hynny'n bobl sy'n teimlo'n Gymru cryf yn unig, lle mae'r ceidwadwyr yn tueddu i wneud yn sobor o wael, ydy'r gwir yn hanesyddol, neu pobl sy'n teimlo'n Gymru pybyr ac yn Brydeinwyr pybyr. Dyna'r garfan fwyaf o ran hunaniaeth yng Nghymru, a mae hwnna'n grŵp yn draddodiadol y mae llafur wedi gwneud yn dda ynddi. Wedyn mae gennym ni garfan arall o bobl sy'n byw yng Nghymru sy'n teimlo'n Saesnig yn ein Saesnig yn unig, neu yn Saesnig ac yn Brydeinig, a'r ceidwadwyr yn gwneud yn dda yn fyna. Llafur yn gwneud yn llawer iawn gwanach, ac wrth gwrs Plaid Cymru yn gwneud yn syml iawn neu plith nhw. Dyma oedd y patrwm yn 2017, ac eto, y patrwm traddodiadol, llafur yn gwneud o dda ymysg Cymru, bobl sy'n teimlo'n Gymru cryf yn unig, Plaid Cymru yn llwyddo i wneud yn well na'r ceidwadwyr ymysg y garfan yna yn yr Etholiad Cyffredinol arbennig yna. Llafur ar y blaen ymysg y Cymru Prydeinig, ceidwadwyr yn gryfach, llafur yn wneud yn wael, ydy'r gwir, ymysg Saeson a Saeson Prydeinig. Os da ni'n wedyn edrych ar beth ddigwyddodd yn yr etholiad ymysg Rhagfyr, falle, dyna gwir, dwi'n mynd i neidio i'r sleid yma sy'n dangos y newid rhwng 2019 a 2017. Mae hwn falle yn gwneud y peth yn haws i chi. Llafur, fel o'n i'n dweud, llafur yn colli tir ydy'r stori yr etholiad i raddau helaeth. A lle maen nhw'n colli mwyaf o dir yn drawiadol ydy ymysg yr bobl hyn sy'n teimlo hunaniaeth Gymreig cryf yn unig. Sef y grŵp yma sydd wedi arfer bod yn fwyaf teyrngar
i lafur. Felly, y bleidlais graidd llafur yna yn cael ei golli yn rhannol i'r ceidwadwyr, ond hefyd i blaid Brexit, sydd yn, eto i fi yn tanlinellu, mae stori'r etholiad yma, bod ni'n canolbwyntio ar lwyddiant y ceidwadwyr yn naturiol ddigon gan bod wedi ennill gymaint o dir, ond i fi, stori methiant llafur ydy hwn. A mae o'n codi cwestiynau mawr i fi ynglŷn â pam fod llafur ddim wedi gwneud mwy yng Nghymru hefo'i brand llafur Cymreig nhw. Fe gofiwch chi'n 2017, Carwyn Jones yn arwain yr ymgyrch Etholiad Cyffredinol yng Nghymru, ac yn gwneud hynny'n byr llwyddiannus, llawer iawn llai o sylw i Mark Drakeford yn Rhagfyr, llynedd, llawer iawn llai o ymdrech i ddefnyddio'r brand llafur Cymreig yna, sydd yn brand cryf iawn. Mae wedi profi hynny am ganrif. Pam fod nhw ddim wedi gwneud mwy o hynny? Wel, cwestiwn i rywun arall ydy hynny, ond mae'n drawiadol iawn, dwi'n meddwl. Reit, so, lle mae hyn i gyd yn gadael ni, jyst i gloi yn gyflym? Wel, mae yna gwestiynau na allaf ai hateb ar hyn o blu. Ydy pleidleisio dosbarth yn darfod amdani yng Nghymru hefyd? Mae'n bendant yn Lloegr, da ni'n gweld pleidleisio dosbarth yn ymddatod yn gyflym iawn. Na i ddim mynd ar ôl pleidleisio yn Lloegr ar hyn o bryd, achos pleidleisio yng Nghymru ydy'n ffocws ni heddiw, ond ydyn ni'n gweld pleidleisio dosbarth yn darfod amdani yng Nghymru hefyd. Mae hwnna'n gwestiwn diddorol yn enwedig achos mae hunaniaeth genedlaethol a dosbarth yn gweu at ei gilydd yng Nghymru mewn ffyrdd diddorol. Ydyn ni'n gweld newid demograffaidd Seisnigo Cymru yn araf dan seilio domenyddiaeth llafur? Gwestiwn mawr iawn i'r blaid lafur. Ddim yn gwestiwn dwi'n meddwl mae'r blaid lafur Gymreig wedi arfer meddwl amdano fo. Mae Seisnigo Cymru yn rhywbeth sydd fel arfer yn rhywbeth mae cefnogwyr Plaid Cymru i drafod, nid cefnogwyr y blaid lafur, ond petai chi'n strategydd i'r blaid lafur Gymreig, fyswn ni'n awgrymu bod hwn yn gwestiwn go bwysig i chi. Cwestiwn arall, os da chi'n cofio nôl i'r sleid na oedd yn dangos y gwahaniaeth rhwng canran y bleidlais a canran y seddi, os ydy'r llywodraeth bresennol yn cael ei ffordd, da ni'n mynd i weld gostyngiad sylweddol iawn yn nifer etholaethau Cymreig yn San Steffan, gostyngiad o 40 i ryw 30, gawn ni weld yn union, ond ryw 30 o sedda. Bob un ffin felly yn cael ei newid ag eithrio Ynys Môn, mae'n debyg, fydd yn aros yr un fath. Ydyn ni'n mynd i weld canlyniadau etholiadol mwy cyfrannol yng Nghymru yn sgil hynny, da ni ddim yn gwybod, ond os ydyn ni, bydd hwnna'n newid yr cywair yn sylweddol, dwi'n meddwl. Cwestiwn arall ydy pryd a sut bydd effaith uniongyrchol Brexit yn cilio. Prydain bellach wedi gadael yr Undeb Ewropeaidd, wrth gwrs, yn sgil canlyniad etholiad Rhagfyr 2019, ond da ni ddim eto'n gwybod be fydd natur y berthynas efo'r Undeb Ewropeaidd. Da ni ddim wedi cael y sioc economaidd ychwanegol sy'n debyg o ddeillio o adael y farchnad sengl. Felly pwy awyr sut mae hyn yn mynd i effeithio ar farn pobl yn symud ymlaen. Dio ddim yn hawdd rhag gweld. A wedyn yn bwysicaf oll efallai, yn ôl yn Rhagfyr 2019, go brin fod yna unrhyw un wedi clywed am fodolaeth Covid-19. Bellach mae wedi troi Gwleidyddiaeth Cymru fel gweddill y byd ar ei ben. Mewn cymaint o ffyrdd mae wedi amlygu bod Cymru yn wlad wahanol yn cael ei llywodraethu'n wahanol, hyn yn creu, hyn yn gysur i rai, yn dan ar groen eraill, mae wedi codi profil rwy'n fel Mark Drakeford. Mae o'n cael effaith fawr iawn, mae'n cael effaith economaidd a chymdeithasol enfawr wrth gwrs. Da ni jyst ddim yn gwybod be fydd effaith hynny. Ond un beth sy'n sicr ydy, oni bai fod ni'n cael ail athrydydd ton o Covid, fydd yna etholiad arall yng Nghymru ym mis Mai y flwyddyn nesaf, ac efallai fyddai'n cael dychwelyd i faes Steddfod Tregaron i gael siarad am yr etholiad yna hefyd. Ond yn y cyfamser, diolch yn fawr iawn am wrando. Gobeithio fod hwn wedi bod o ddiddordeb. Os oes gennych chi ddiddordeb yn y fath yma o beth, cofiwch ddilyn canolfan Llywodraethiant Cymru
ar y cyfryngau cymdeithasol a cadwch mewn cysylltiad. Diolch i chi gyd am wrando. Hwyl.